Córnor dam 2 lak tiya, kene gorí gorí. Ebe aññí de tur bafer loi songsar goijjí de, ebe aññí de tur bafer loi aññí de songsar gorí. Bái, aijja ekkán dóro ocántir hóbor fúnom, híyan fúni. Afá, toi tuñí biya kiyólla gorí no faro de? Córnor dam 2 lak tiya. Córnor tiya 2 lak tiya de? Etólla niki biya gorí no faro de? Kene gorí gorígum biya? Accá, tóile yíanolla niki tóile biya gorí no faro de? Ekkán giya goró. Córno sára bou dibo né? Córno sára bou no der kiya? Ó bazi, córno sára bou no der de kiya? Hé? Ó tui zair goi bura. Holi zugur mazé bou roi zar goi de. Hé? No, no, ezzone duwa din no gorí félar de eçé ya. Accá, tui giya ki ehón córnor dam hoó tiya? Dam ehón 2 lak tiya. Accá, córnor dam tóile ehón 2 lak tiya. Toi añára keéngorí biya goijjúm ekká hoó na. Ba duara biya. Ya, ekkán ki ocántir hóbor hoila de hoó na. Bái, aijja ekkán dóro ocántir hóbor fúnom, híyan fúnibi né? Fúniyum. Ki hóbor hoó na bái? Hailla raitta gúm giyón de, hér bera cópponor modde uggúa mela fua aiccé né? Toi keén goijjós? Maiyafua íbaye hoódde añáre, sóri, goltir sáte agi giyé de tuáñr héçe. Goltir sáte toré agi hoinnó de? Í golti gorí añáre aijja ki no fare niki? Hé? Ebe aññí de tur bafer loi songsar goijjí de. Ebe tui de tur bafer loi songsar goijjós de? Aññí de tur bafer loi aijjó songsar gorí zair de, noóile tur fua ókkol ze zalan zala. Fua ókkole zalaiyé de? Accá, zalailé gas fuitte né? Ai, tarfor aññí mukót zibonó no mati, aññí songsar gorí. Zibonot ma no mato de? Yián golti. Hámaká maittó, no mate de éilla uggúa manúic asé. Aññí kiccú no hoi, aññí songsar gorí giyí aijjó. Accá, thík asé, tuñí kessú no hoó. Toi ossú zodi oinno beçiya no óito keén goittó? Songsar gorí de oinno honó beçiya óile bout age zaito goi. Bazi, bout age zaito goi. Toi tuñí no zaiyóre kiyá táki giyó goi? Bout age. Ebe aññí maiyafua bála foijjí de songsar. Há? Maiyafua bála foijjó de tólla songsar gorí zodde? Óne ki? Gorí zair de, tuáñra egin mani na, tuáñra egin songsar gorí zair de, tuáñrattún cúk. Cúk hodin nái eri, há? Cúk hondilla?